Lors du concours qui se déroulera en mai à Bâle, en Suisse, il faudra compter avec 5 titres intégralement ou en partie francophones. Outre la France, la Suisse et le Luxembourg, les Pays-Bas et Israël misent aussi sur la langue de Molière. Le français est l'une des langues officielles de l'Eurovision et cette édition 2025, qui se déroulera en mai, se chargera de le rappeler à qui l'aurait oublié. Outre la France, qui sera représentée par l'ONU, 2 autres pays chanteront dans la langue de Molière, la Suisse et le Luxembourg. Pour la première fois, les Pays-Bas seront en lice avec C'est la vie, un morceau majoritairement francophone. La représentante israélienne, elle, s'essaiera à un couplet en français. Et si l'Australien Gojo interprétera son Milkshake Man en anglais, un petit clin d'œil sera fait à notre langue à travers les chœurs demandant « Excusez-moi monsieur, avez-vous du lait pour moi ?» Il faut remonter à 1988 pour trouver une édition du concours faisant concourir 4 chansons en langue française. Cette année-là, Céline Dion avait remporté le trophée pour la Suisse. Gérard Lenormand et Lara Fabian avaient représenté respectivement la France avec Chanteur de charme et le Luxembourg avec Croire, se classant 10e et 4e, tandis que Renaer avait défendu les couleurs belges avec Laissez briller le soleil. En 1978, 6 chansons, celles de la France, de Monaco, du Luxembourg, de la Belgique, de la Suisse et de l'Espagne étaient francophones. Le retour en force des langues nationales. Le français avait particulièrement brillé lors de l'Eurovision 2021 avec les 2e et 3e places obtenues par la française Barbara Pravi avec Voilà et le suisse Jontir, avec Tout l'univers. Mais comment expliquer un tel enthousiasme pour cette langue cette année? D'abord, on observe depuis quelques années un retour en force des langues nationales au détriment de l'anglais. Depuis 1999, le règlement de l'Eurovision laisse l'opportunité à chaque pays de chanter dans la langue de son choix. Cette évolution avait conduit à une surreprésentation de textes anglophones. Mais les victoires ukrainiennes, en 2016 et 2022, portugaises en 2017 et italiennes en 2021 ont démontré qu'il n'était pas nécessaire de chanter en anglais pour remporter le trophée. La tendance se confirme cette année. L'Allemagne sera représentée par une chanson en allemand, ce qui ne s'était pas produit 2007 ou bien encore. La Suède a opté pour un morceau en suédois, une première depuis 1988. En tout, une vingtaine de pays Lituanie, Lettonie, Grèce, Italie, Espagne, sur 36 en compétition chantera majoritairement dans une de ses langues nationales plutôt qu'en anglais. Le retour du Luxembourg à l'Eurovision l'an passé, 31 ans après sa dernière participation, est venu renforcer le bastion de la francophonie. Le Grand-Duché a sélectionné pour cette édition La poupée monte le son, chantée par Laura Thorne. Il s'agit d'un hommage à l'un des succès qui a marqué l'histoire du concours, Poupée de cire, poupée de son avec lequel France Gall a triomphé pour le Luxembourg en 1965. La Suisse en français à domicile et la Belgique flamande a dit non à la chanson francophone de Mantissa et sera représentée par Red Sébastien et Stroblig. Les Pays-Bas, eux, ont choisi pour la première fois depuis leur première participation en 1956 de miser sur le français. Claude chantera ainsi C'est la vie, dont le texte comprend quelques vers en anglais. Le français est la langue maternelle de cet artiste de 21 ans né en République démocratique du Congo. Israël a révélé dimanche sa chanson pour le concours. Les paroles de New Day Will Rise sont en anglais et en hébreu mais aussi en français. Et même si tu dis adieu tu ne partiras jamais, tel arc-en-ciel de mon ciel bleu mes couleurs dans le gris et mon seul souhait sous un ciel d'art, un rayon dans ma journée la seule chanson que mon piano peut jouer, chante ainsi Yuval Raphaël au détour d'un couplet. La chanteuse elle-même, qu'autrice du morceau, aurait tenu à ajouter ce passage francophone car elle a vécu 3 ans à Genève, Suisse où elle a appris la langue. Enfin, la Suisse, pays hôte de cette Eurovision, fait aussi le choix du français et ce, même si le concours se tiendra à Bâle, dans la partie alémanique et donc germanophone. Zoé May, qui est née dans cette ville, a l'habitude d'entremêler le français et l'allemand dans les titres de son répertoire. Mais Voyage, sa chanson pour la compétition, est intégralement en français. La chanson avec laquelle l'on représentera la France sera dévoilée samedi, à 21h40 sur France 2, lors de la mi-temps de France-Écosse et comptant pour le tournoi des 6 nations. Si le mystère demeure sur le contenu du texte, on ne prend pas trop de risques à supposer qu'il sera lui aussi en français. L'inverse serait shocking.